17 ҫул каялла Шупашкарта культура пурнӑҫӗшӗн пысӑк ӗҫ пулса иртнӗ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑнтанпа пӗр ҫул сиктермесӗр пырать вӑл Чӑваш Енре. Кӑҫал фестиваль апрелӗн 20-мӗшӗччен пулӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв премьерӑпа «Труффальдино. Слуга двух господ» спектакльпе уҫӑлчӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем куракана тӗлӗнтерме тӑрӑшни тӳрех курӑнать. Пултарулӑх ушкӑнӗ яланах шыравра. Сцена ҫине пӗрремӗш хут тухмаҫҫӗ пулин те тӗнче фестивальне уҫас умӗн пурпӗр хумханаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӑшӑрӗпе пӗрле паллашрӗҫ. Спектакль пӗрремӗш самантранах артистсен ӑсталӑхӗпе тыткӑнлать. Турфадин сӑнарне калӑплакан Айдар Хисамутдинов пурне те юрама пӗлекен икӗпитлӗ ҫын. Пурне те шӑнман пӑр ҫине лартса яма пултарать. Анна Серегинӑпа Ольга Прыткова балеринӑсем Смиральдинӑпа Кляриччи 18-мӗш ӗмӗрти Венецин хитре пикисен кӑмӑл-туйӑмне ташӑ витӗр сӑнларӗҫ. Андрей Субботинпа Марианна Чемалина вара Флориндӑпа Беатричӗн юрату туйӑмне уҫса пачӗҫ. Марианна Чемалина арҫын тумне тӑхӑнса та ташларӗ. Унӑн хусканӑвӗсене пӑхса ҫут ҫанталӑкӑн вӑйлӑ пайӗ ӑмсанчӗ те пулӗ. Ҫапах та спектакле ҫӗнӗ сӗм кӗртекенни Дмитрий Абрамов, камитлӗ Сильвио пулчӗ. Унччен куракана вӑл лирика сӑнарӗсемпе ҫеҫ савӑнтарнӑ. Фестивалӗн ӳнер ертӳҫи Данил Салимбаев ытти пултарулӑх каҫӗсем те интереслӗ, илӗртӳллӗ пуласса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Сергей Фишер, Андрей Спиридонов.